Ni kibazo abarongoye amashirahamwe yo gutekanza kazoza, compagnie d'assurance mu rurimi rw'Igifaransa, bibaza igituma Abarundi badahurumbira gukingiza amazu babamwo, assurance incendie mu rurimi rw'Igifaransa, mu gihe ayo mashirahamwe yagwiriye cane mu gihugu kandi abandanya kuvuka, nk'uko abaserukira amashirahamwe anakora ivyo gutekaniza kazoza amazu ariyo Ajiko, Bike, Bicor na Icar babiyagiye imbonesha kure y'igihugu. Abanyagihugu ntibarabihurumbira cane, mugabo twebwe turabegeranya, turabaronka buke buke. Niyo umuntu aje gufata assurance y'imodoka, kenshi turashobora kumubaza ikibazo yuko nk'inzu afise yoba iri assurée kugira ayikingire. Ubwishingizi, donc kwingiza amazu, ntibirashobora kugira umurindi munini. Ajiko gushika uyu munsi baraza, ariko ku rugero rudashimishije. Ibijyanye no gukingiza amazu abanyagihugu babamwo aha muri BIC, novuga ko bitijukiwe cyane, ni ku rugero ruri hasi rwose rwose cyane rwose. Muri kare byerekeye yo gukingira amazu, nk'uko biri kuri ku isoko ya twese, ntibishimiye cyane rwose. Abo barongoye ayo mashyirahamwe baramenyesha bimwe mu vyoba bituma Abarundi benshi batijukira gukingiza inzu babamwo. Kubera nibaza bijanye n'uburyo abantu barimwo by'ubukene. Twavuga yuko kubera ko atategeko rihari, ari ubushake, uwuvyipfuje canke uwabitahuye. Icyo nibaza ca mbere biva ko ni ukutabimenya, ariko kandi hariho no kudatahura bivanganye n'ubukene Abarundi bafise muri rusangi. Ivyo biruko mu gihe impanuka z'inzu abantu babamwo zama zabaye kandi zidateguza. Iyo nzu mubona muri urwo rugo ruri muri quartier Muyaga, zone Gihosha, yarahiye iratokombera ku igenekerezo rya 15 Myandagaro umwaka wa 2023. Ico gihe nyeneyo Serge Badogomba nta na kimwe yokoye. Naho imbonesha kure itamuronse, yemeje ku telefone ko iyo nzu yiwe yahiye atari yayikingije, kuko amashyirahamwe yo gutekaniza akazoza amazu atari bwagwire aho yayubaka mu myaka y'1990. Ariko rero yameje ko iyo mpanuka yabaye ku nzu yiwe atayikingije yamubabaje, ku buryo atawundi yobona vyashikiye kubera atakingije inzu yiwe. Jean Makenga ni umwe mu bene gihugu bo muri quartier Gikungurirare muri zone Gihosha nyene, yatahuye kare ko gutekaniza kazoza inzu umuntu abamwo bikenewe cyane, akaba yarihutiye gukingiza iyo nzu yiwe. Ibimenyeshejwe bitanzwe n'iyo société BIC, kumvise harimwo kwishingira amazu abantu babayemwo. Dusanga rero ko ibyo byoba ari ibintu byiza cyane. Urabona ko impanuka zihanamiye amazu ni nyinshi, wewe nyene inzu ugahomba. Byumvikana rero ko hagize ikiba cy'impanuka udafise ubwishingizi, ni kimwe Abarundi bakunda kuvuga ngo ibara riba riguye. Kuri iyo ngorane kudahurumbira gutekaniza akazoza amazu yo kubamwo, abarongoye amashirahamwe ajejwe ico gikorwa barasaba icokorwa. Icyo dusaba leta ni uko yoraba, c'est bien, inzu si zimwe, mugaha hariho inzu ubona yuko leta yari ikwiye guhimiriza yayubatse uwo muntu ko ayifatira une assurance. Leta yogira ati duhereye kuri inzu ifise valeur y'i montant, aba bantu barakwiye guca baja muri assurance, ikaba obligatoire. Leta harya ni umuvyeyi. Niyo umuntu ahishije inyubakwa yiwe canke iyo atewe n'umwuzure, bavuga ngo leta niduserukeko, kandi ntishobora kubireka, leta iraseruka. Yoraba ingene ishiraho amategeko canke igahimiriza bene gihugu kumva yuko ubutunzi bafise bobukingira. Inzu iraruhisha. Imana igufashije ukayubaka igahera, kuyiryamamwo ukayishiramwo abawe n'ivyawe ata bwishingizi wafashe, uba wiyibagiye. Leta tuyisaba bibaye ngombwa ishyireho itegeko, kuko iyo impanuka ibaye bisubiza inyuma igihugu. Nico gituma muri ya mbona kazoza amategeko amwe amwe akwiye guhinyanyurwa. Nta tegeko ririho rivuga ko abantu bose bafise inzu bateza gufata assurance. Uburyo dushaka kuzosaba leta mu minsi iza, umuntu wese afise umucano mu nzu agiye kugura ama unités muri Regideso, barabe ko afise assurance ya incendie. Kugira leta ikingire abantu bayo. Gahungure Nova, umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe UCAR ritegekaniza kazoza, akaba ari nawe arongoye ihuriro ry'amashyirahamwe yo gutegekaniza kazoza mu Burundi, ASSUR mu pfunyapfunyo, aramenyesha uruhombo inzu umuntu abamwo igize impanuka atayikingije, agahamagara nyabuna Abarundi kubikora ku bwinshi. Inzu y'umuntu ihiye, hahomvye we, ababanyi na leta. Umuntu afise inzu y'100 000 000, uvuze uti genda afise inzu y'100 000 000, uraza amahera woriha ku mwaka? 90,000. Urisha 90,000 ku mwaka, uryama mu nzu ikingiye ku buryo nicoba ico assurance ikiza hanyuma ikagutunganiriza. Twebwe rero akamo totera abenegihugu, abantu bose bafise amazu, nuko bategerezwa gufata assurance incendie kugira ngo hageze impanuka ntibajegwe mu kangaratete ngo batahe gutyo oye, kugira ngo aba assurance ahave abatunganirize, duve tubatunganirize, tubasubize mu byabo, hanyuma babandanye bakora akazi bahora bakora. Uwarongoye ihuriro ry'amashyirahamwe ASSUR amenyesha ko mu mashyirahamwe 22 yari amaze kuvuka gushika mu 2024, ayasanzwe arangura ico gikorwa co gukingiza inzu, assurance non vie mu rurimi rw'Igifaransa, angana 12. Umuntu rero ashobora gukingiza inzu yonyene canke akayikingiza n'ibirimwo vyose, gutyo habaye impanuka ivuye ku muriro, ugusambuka kubera igihuhusi, imyuzurira, ukugwako n'umusozi n'ibindi, ishirahamwe yatekanizemo kazoza rigaca rimutunganiriza.